watu anase avea uile papasili ona mawalunga se fa pa watsimoa se fa ya la ufina unga ola wa mison we maya Yehova le sofia ana auna muruina la potsuina le fatsu watsu aleina olo watsu anase avea le papasili ona mawalunga se fa pa watsu yoa se fa ya la ufina ola wa mison we maya Yehova le sofia ana auna soy fualo watua soy fualo watua fala uleleo ala emua mua yo uluma elo sama elo alo fa ulefu aya gia gia yo uluma ele mafai fanto so aseo ona manu malo ile taua o etsama se fali loa io fale abitana hallelujah hallelujah osana fifi le mura wananga le se apena sawa faima emmanuel ilo mana soy fualo tua soy fualo tua fala leo wala emua mua yo uluma elo sama elo alo fa ulefu aya gia gia yo uluma soy fualo tua soy fualo tua fala leo wala emua mua yo uluma elo sama elo alo fa ulefu aya gia gia yo uluma elo sama elo alo fa ulefu aya gia gia yo uluma elo sama elo alo fa ulefu aya gia gia yo uluma. Hallelujah, amen. Elelele atua. Itaimi uma. Hallelujah, fata lo fatwa ele swafa man malo. Yesu le neta yao. Malo le tau. Malo le fa malo si amen. Ia averta to o taulanga ola. E pa ia mamali e iona luma. Amen. Hallelujah. Let's sing that song. Lord, I'm in your presence today to lift you up in praise. With heart of thanksgiving, heart of praise, Lord, bless your mighty name. Lord, I have nothing to offer thee, but my life is a living sacrifice. For your love and grace in my life, it's more than anything else. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. You sit smile to speak your truth, and it's hard purified for you. I raise my hands
Lord, I'm in your presence today to lift you up in praise. With heart of thanksgiving, heart of praise, Lord, bless your mighty name. Lord, I have nothing to offer thee, but my life is a living sacrifice for your love and grace in my life. It's more than anything else. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purified for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of peace. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. Let that be your prayer this morning. I'm a living sacrifice. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purified for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of peace. Hallelujah, amen. O tātou ave fe awo le tala le lei. Amen. A whai te tali tonu ye a maiso pati na mo Yesu le nei tae ao. Amen. Hallelujah. Ai tatu le whai taulanga tui le atua le nei tae ao. Sau ni o tātou loto, o tātou mawhauwhau, o tātou tino atua, tātou te whai taulanga tuai le atua. Amen. I love that in the book of Romans, chapter 12, verse 1, Paul talks about our bodies being a living sacrifice, being presented to God, holy and acceptable, you know, for our spiritual worship. Amen. Let that be our worship this morning, because He deserves all our praise. Hallelujah. Fill the earth with your glory, oh God. Cover the earth with your splendor. Let the people say, you alone are God. Hear the sound from heaven, the sound of trumpets. The Son of Man returns to earth, and His kingdom rule forever will not end. Hear a word, take heed, tremble, you nations, and fall
Majesty, hear the sound from heaven, the sound of trumpets. The Son of Man returns to earth, and His kingdom rule forever will not end. Hear a word, take heed, tremble, you nations, and fall on your knees. Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your majesty. Hear a word, take heed, tremble, you nations, and fall on your knees. Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your majesty. And we say, come, oh come, your majesty. Hallelujah. Good morning. How are you this morning? God always good. Tātou mo le lofa fo le atua le nei tai ao. Amen. Ele ai maseisio tātou. Tātou te lei loa le leanga le lei ma le lofa le atua. Lewa e soifua ma tātou ola ma le lei tai ao moa le maanawa fo. Vei la tu o lae mamai. Lae tau fao le oti ma le ola. Ai ata ua le lei tai ao. E me le whawhitai e ma matu lau pati le atua. O le alofa le nao le atua ia i tātou. Whamai la fionga le atua vivi i atu ia o tau ia Iova. A wae le lei o ia e whaavavau lo na alofa. A wae pei o na mawalunga o le langi i le lalo langi. E whaapea le te le o le alofa o le atua. I e matatau ia te ia. E whapei o nā alofa muti vale o le tamai lana whanau. E whapea lava o nā alofa muti vale o Iova. Ia te oi maa o le tangata matau ia Iova. Whamailo le salamo le tolu. Lo uanganga. Ia e whamanu atu ia Iova. O mea o mafoi e te tonu ia te au. Ia whamanu i lona suafa pa ia. Lo uanganga e. Ia e whamanu atu ia Iova. Awa fo inde ngalo se me tasio ana me alofa. O le fa mangalo ina ua mi o leanga umalava. O le fa malo lo mai ato uma. O le fa o leina mai lo wola ai le tunga mau. O le fa pale ina oe le alofa ma le alofa muti vale o le tua. Le tai ao. Tatou sa uni e patpatia le alofa o le tua. Leanga e whaapitoa, ona e whaapitoa le lofa o le tua mo tātou whamai e whaapeo na maualunga. E whaapea nā fōi le te leo le lofa o le tua, e whaapitoa e le tangata matau. Amene. A whai o oe le tangata matau i le tua amuia tātou. E si lo tātou lima lo tātou watua. Wai whaapeo le tamai o fofatai lana whanau te leo le lofa o le tua. Ia i tātou. Oh Lord my God, how great thou art. E sili lava oe. Sili lava oe.
Ai la ngona lo le nganga o le tua. E te tua o e mai whaftai I le tua le tau. When I in awesome wonder consider all the works thy hands have made. Yes. I see the stars. Amen. And I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Yes, Lord. How great thou art, how great thou art. Sing it. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Yes. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come Yes. with shouts of acclamation and take me home. Yes, what joy shall fill my heart. Then I shall bow with humble adoration and then proclaim, my God, how great thou Then art. sing my soul. Then sings my soul. My Savior God, to thee. We sing how How great great thou art. How great thou art. Then sings my soul. Then sings my soul. My Savior God, to thee. How great thou art. How great Then sings my soul. Sings my soul. Then sings my soul. My Savior God, to thee. How great thou Oh, how great. great thou art. Then sings my soul. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou How great is our God. E sili sili lo tātou tua. Lord. Lord.
vai ta vita lo wanganga. He commands his own soul to praise, bless the wonderful name of your God. Abene, yes, yes, alanga yaminga, alanga famanu. Bless he the Lord, bless his wonderful name. Yes, bless he who's servants of the Lord. Amen. Bless you, Lord. Bless your name. Bless your wonderful name, Lord. Sili lava oe, sili lava oe. Oh, ebese ai o ya te oe, lo li fa ora. Sili lava oe. Sili lava oe, sili lava oe. How great thou art, how great thou. How great thou art. Sili lava oe. Mamalu oe. Fade le ina oe le taiao le inga. Le mato walanga le patio mato lima. Yes, fa manatu lo manu malo le lalolangi Yesu. Rosho tola. Glory, glory, glory. Yes. Yes. O Yesu fa mai wa faia ina. Ele tama wa tu ya ile suafa sili suafa umalava. O tuli vai uma e tau tau. E to suli ma tau tau le mamalu o le tua. Yes. Ona o Yesu. Glory. Yes. Amen.
Amen. Glory, glory. Yes. Lo ngai ngai. Fa manu atu ya te ya. So maka cara Yes. So my lover, oh truly by it's so truly to love favor. Tahu lo mama lo anga vivi atsuri le atua alo Leli e Maria, oh to live by uma, oh to live by uma, it's all atulia to love favor. Tahu lo mama
Yes. Langa mai o tātou loto le be inga. Lo wanganga whamanu. Glory, glory. Yes. Glory. Suli vai umai tō te suli a te oe. O lau lau whaiva umai, tau tau lau mamalu malau pa ia. Yes. Glory, glory, glory. Glory, glory. Baso koshotoro masatara makasatara. Yeshatara makosho. Leli e paia lo angangae lo angangae vivi atsui na le tua e Lily e paia. Yes. Glory. Shut up. Yes, yes. Oh, my soul, go to ara makasatara. Glory, glory. Yes. Bless your name. Yes, Makosho, Masha, Saramakasha. Glory. Yes, Lord. Kloma shoto to mamalu e pa ia lo. Glory. Shut up.
Hallelujah. Glory, glory, glory. Shut up. Oh, shut up, glory, glory. Yes, yes. Exalt the name of Jesus. Glory. Mamalu pa iyan. Lord. Oh, such a on the name of Jesus. Lord, He alone is worthy. He alone is worthy to worship and adore. So we go unto my baby. Oh, let somebody mambo, ole manu malo. Oh, yeah, tatu. Na yeso mio laina tato. Oh yes, awa oia, Emmanuel, Ali, Saso, Ifo, Asumabiti. Let somebody mambo.
let somebody mamoe, ole manu malo, olia ole, soitu, na yetogi ola ina sato, olia ole Hallelujah. Silo ni mai le tuam na miel fa malolonga.
Si ilo lima ile tua pe manau miel fa saulo tonga. Si malo loto yai. Si malo loto yai. Manau miel fa malo longa. Wai manuia le au nanga ile atua. Thank you, Lord Jesus. After Yesu, tai lau fa malo longa le nei tai au. After me alo fa le nganga. The gift of the Spirit, the gift of healing. Hallelujah. After lau fa malo longa mo tangata. Tai fazaulo toina o tangata. The gift to set your people free. After lo mato utua. Ola tamaya manuia. Manuia lo il falmai. Lo mana mai. Mana miel tsalo. Moia, L.E.M. Let's pray for him. Talo Moia, Manuia le suafa o le tama. Aftai tama. Ai tele tu ua I mātou. Tai au wholofolanga. Manuia I mātou iau wholofolanga. Lo fina ngala voi lea ia mātou tau siau polo a inga. Ua o lo mātou wola I le nuu manuia. E leo New Zealand. Po se nuu o le nei lanolangi. O lo mātou wola I lo malo. E te wha manuia I tangata o lo malo. Thank you, Lord, for your blessings upon your people, the people of your kingdom. Aftailo matou tua ina nei tai au. Te awa oi matou ina ia matou wola I lo malo. Whamativa ina malo lalangi. Ele malue ina lo malo. Fai oil tangata le malo le tua. Ia il fa malo longa le tua ia te oe. Mena na sa ili ai oe po e il malo le tua. That's why the Bible says, seek the kingdom. Le winga sa ili oe ile malo. Are you in the kingdom? The blessings is in the kingdom. The healing, deliverance. God prosper His kingdom. That's if I'm manuia lo na malo. After la u fa manuyanga ya manuia le nei tai au il fa malo longa. After lo mato tu le nei tai au. Watu leo sau pati. Mo le tupu o le malo. Lo na suafa o Yesu Keriso. Hallelujah. Atu walang fatasi ameni. Atu walang mai lalu fatai. Filo ya tu nei tayau. Alo fatu ile. Ia le kalesia.
maola, le aliem, so se, tu o le laulangi o loo, tapua i mai ai, vi ia le ali, manuia lo finangalo, le atua i le nei tae au i lau tapua inga. Over soifua, lau matutua i nai, ta mama tina, me lau whaingaluenga ma, tai ingo le loto. Vi ia le ali. Sua lau tusi le Ioane, e Iva, a le lau usul pese lau fai pese. Na e tātou wōma, e masani o na tātou tapuai, whailo ai atu, welcome to our morning service, friends. It's good to be in the house of God. And that is why we need to be born again, born in the Spirit, so we can understand the things of the Spirit. Because when you come to church, you need the Spirit of God to worship the only King, the King of Kings and the Lord of Lords. You need the Spirit of God for you to understand the Word, to hear the Word. Te mana mia i le anganga o le atua. Ia le ali. Tātou te tapua i ai, i le atua, tātou te fia ai o mai le lotu. Pea tātou i le anganga. We cannot enjoy church if we don't come with the Spirit of God. Tātou te mana mia, le anganga o le atua. Ia, la usul pese, la vai pese. Sunday school, ia, a usul pese, ia, o leo tamaiti. Ia, waftai, o le awasai. And I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. 'Cause all my life you have been so good. With every breath that I am made, sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest nights. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend, and I have lived in the goodness of God. So my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my
running after me. Your goodness is running after Your me. goodness is running after, it's running after Oh, even though I don't deserve it, Your Jesus. goodness is Oh, running your after, grace is it's running sufficient after for me. me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. All my life, 'Cause all my life you have been faithful. all my life, All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. all my life. 'Cause all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. After vai pesa. Thank you, Lord. Molo tus. Fayupuna fast full maltasi olo. Famatala ile tala lena. Tala lena ole. Fapulaina ole tawaso. Amen. Ei, pe ese tala o ina. Okay. Ole fapulaina ole tawaso. Alela fai tau tuna fai upu ia al tala atoa lava. Fast full maltasi fai upu 41 verses speaks of that narrative, the story. Na ia ngo fia io na e malama e la tu lea toi ki la unga mai falongolongo mai fai tau al tala e le la tala no tua i langa umile tusi fasu tas fai upu le fai tau no na fai upu i la mtanga. Wa mali wane o ia o sila fia tangata o tawaso talu ina whanau mai. Ona fasili mai ai leo na so ia te ia o whapea mai rapie po ai ea na ngasala. Po ia nei, po ona matua ina o whanau mai o ia o tawaso. Ua tali atu Yesu ele ia ngasala le nei tangata po ona matua. Ai peitai ina ia whaali ai o ngā luenga a le atua ia te ia. O te fia tala noa ia te oe manui ailo loto oe le tangata ua whanau fōwina. E winga. O le ngā luenga e fia whaali e le atua ia te oe. Po le ngā luenga e le vaaya, the unseen work. God's unseen work for you. E lei anga sala le tangata. E lei anga sala
ona mātua. Ai whai mai. O le ngā luenga e fia whaali atu i le tangata lea. Ua taua i lo uloto fo'i. Le ngā luenga le atua ua whaia i a te au. Ona, sa o tau aso fo'i. O tele i loa. E iai le ngā luenga e whaali e le atua. A o le ngā luenga. O le ngā luenga e le i loa e o mata. A o le ngā luenga ua na whaia i a tau. Ua o wafo ai. E tupu lava la lo uola i leli. Ma o wa ai lava e whaatupuina lava le ngā luenga o tele malama mai. O te whawhitai lava i le atua o au o le tangata nu ese. And I'm so amazed when I look at myself, I'm a Gentile. But I've seen the blessings of Abraham in my life. Wo we loa ma whamanuyanga apera amo. Po whamanuyanga le atua mo apera amo. Wo we loa. So le ngata lai. I'm not saying a testimony. Ai o te whasoa ia te oe le ngaluenga ina ia so that you can see how God works in your life. Ma mea fo ia e whaalave lave, even though wakako whaolainga. E ui ai ua pula o tātou mata. But there are things that, especially me lava lea religious spirit. Mo le po le nganga o le e whaale ngaina tangata o le lotu. Po tangata fo'i. Ole tusi leo e peru ta upu e ono. Olo a matai le tala wha pea. Wha mai. Tu ule mata upu mua ke riso. Ai tātou la atu i le wha atoanga. A whai e whai mai e tūle mata upu a ke riso. Lona winga lo tautala ili mena e a matai. Po le a matanga o lo whaola ina. Ai whai mai. Tātou la atu i le whaamatua ina. So live the elementary teachings of Christ. But let's move on to perfection. Or move on to maturity. Ona. Wa to tele lava tangata wa whaolaina po walato ilo Yesu po walato talia Yesu. Alfa fita uli. Peno no lava tangata i le uluai. Mata upu. Ale mafua angale laina maua tangata tuaina matutua. Ona lo lato
le iloa le ngā luenga e le vaaya a le anganga o loo whaia e te tau ona e o iai. Because mana ia lai o le whaamalolonga o le mai lea. O le whaamalolonga o le mai lea e te iloa tuai mea ia. Mai o le suavai mai le ngutu o le atua ua palasi ilunga o le palapala. Mai, ona stir ua mix. Ua mix. Le palapala o te vaianga i le palapala o le tangata mai le palapala. A o le suavai mai le fofonga o le atua. Le ua tu whātasi. Whai mai lea. Ona whai le i le tangata le na tā uaso. Alui. Le tā elenga i se loa. Iai wha upu alanga o le winga o le useloa o le awina. Ona alu leo le tangata ua fulu ona matai o. Ona vaai ei lea. O le ane tolu. Sua nei lau tusi le yo ane tolu. O lo tala noa i le. Whanau fo wina. Amatanga o le tusi. Tangata na luane. Waila ia o Yesu. A le to e whanau fo wina. E le mawhai ona e iloa le. Malo le atua. Ai whai mai le tangata. E le to e ofi le manawa o lona tina. E whanau mai ai. E malama le tangata lea. O le tangata. Na amata mai to tonu o le manawa o lona tina. A le manawa o le fine. E iai le vai le to tonu. E o lai le tangata. Le o lai le. E le malama la. Ia Nicotemo. E na te iloa le tino e whanau te tonu o le manawa o le tina. Mela le nana toe. Liliu lo le whamatalanga Yesu whapea. O le tangata whanau fōwina. E pei o le matangi e te lei loa le mea na sauai. E te lei loa le mea alu iai. Melana. E se ia le ola e tatau ona ola ai le tangata ua whanau fōwina. E lei pupula fua mata o le tangata na tā waso. Na pupula ina ua tu whaatasi o ia ma le atua. E le whanau fōwina fua le tangata. Aleluia. Se ilonga le tangata e ola i le vai lea. E te tonu o le manawa o lona tina. E le malama le tangata. Ai whai mai le tala Yesu. O tangata whanau fōwina. E sele mea na lātou o mai ai. E sele mea na lātou te o iai. Ngā whāngau kā waso. E i upula.
Fai mai le tala le uso. O ai nanga sala wala yon ta wasol tam. Pa mel tali a Yesu o le fia faali ngā luenga. A le atu. O lo ta waso. O faali mai ngā luenga le atua. A faifo e te talia o e na e ta waso. Wale mele le whaingata I tangata lolotu. Pei ara whaingata o wharasaio. Wa wharasaio whao tangata lolotu. Whai mai leo la tau tala. No, we are not blinded. Whai mai Yesu, a whaila nā tau te wā ai. E tu maua la tau wanga sala ia utou. Nā na pupula fua tau mata. E kou kele oi lola ngā luenga le whaia le atua le tangata. Hallelujah. Me vai lea lea na mana o mia le tātou I loa. O lea tātou teile mā lo le atua. The Bible didn't say we are going to look for a kingdom of God. No, we seek ourselves in the kingdom. Aja, langai mawhaia ngai le loku ai le iloa ai le lotu. E mawhaia nai tu tonu al farsa, but they are not in the kingdom of God. Aja, langai ngā lue le nganga o le atua po le ngā luenga le atua. I le mea ke le sila fia. E nā lai tātou sa vali whatua tua. Peia wa tino mai. E mea. Hallelujah. If we are born in the Spirit, we have to know how to live in the Spirit. Hallelujah. Langal tala lai fai mai ai tu stala o e pelu. Fai mai o le tangata ua tofo I le mana o le atua. Na wha malo o lo le atua le mai. Na wha sao loko le akua. O le wha lave lave. E ngofo ma wha maasiasi le atua I luma o tangata. Only when they need healing. Only when they need deliverance. But when they live on the flesh. Lako ke ola I tingo. Hatu te ola I tingo. Me mana nai pong sai mata I lang sala. Hallelujah. E vai tau nei la, o le whaingata ia wa mai. It is impossible for them to know the works of God. It is impossible. Mai e le mawhai anga lako. Ai tea, langa lalau ke whaasa kaulo inga Yesu. E mamai lo. Ia vinga lo ia Yesu. Ai a ola. E ola e wha mai Yesu. E tala, telo tanga tene e malamama. Te lalo ni vaso, a hoa ole atua ia te ulo ulo tol melea. O ma tu vende o fatula utala. O ia te mga ka per ka ko live. Ka ko live stream. Le melea la ina o mana oe. Wa nei le atua ia te ulo melea. But elanga ola live stream. Mo tanga nei tato uso lai mamau. Ele mfaina mai nei mele tato te iai. But the problem is, the live stream is not for us. Not for LEM Auckland. Live stream is not for you. Famala malamba lo le tua. Famai isala elu te lea. A kasia Jerusalema e o uma iai. Faila le tua I profeta mai.
o Yerusalema na tusi ai lo wingoa lo winga ngai ka ua ia lo winga tamale ai no foi au kilangi mai fa pe oh thank God for live stream nunga la fai mai e ke le fia saule Yerusalema ai manga la kule le kua ia ke oe ala lan fa tu lautal ina ua vai lua Israel wo tu ainga se fulu ai ngo fonga u tampeni amina le ia Yerusalema no lo le tu ainga le se fulu mangao e fai foi sala to mea e o iai e mumuso e o mai i tumana tau dia toi o le tali o le melena o le a fata fea le koi foi mai fata fea ngana u tu ainga se fulu le koi o mai e mo yang fata fea le tu ainga luo yu tampeni amina an koi foi mai ai sa lango le e Jerusalem Eliam Auckland ai lango mai lautala the live stream is not for you tomorrow langa ala na tato wo mai i ia tato wo mai au mai le tau langa ele ngata lau fafetai le atua i mewa e maua ele ngata lau fafetai le atua i lo loto fia we want to enjoy come to church o tangata la whanau i le anganga e pupula o la tau mata i me lei loa e le laulangi e lei loa fo e tangata lotu ai tangata ua whaola ina o le whaalawe lave you are not finding yourself in the kingdom you are still looking for the kingdom but the kingdom of God is for you. Hallelujah. Ole upsa ili. E tau mai ai. E manga o mia lo ilo po il malo le tua ja sa ila tonga fua ila so lulu ila so falai ila so umba. You have to seek yourself in the kingdom of God. But the kingdom biele le iloa. Langa sau fa pitoa le malo le tua. I tangaka ia ia lato talo. Le fai mai. No mato tamai o ile langi. Ia pa ia lo suaf. Ia o mai. Na ta talo nga sa wai. Nena mai Yesu. O lo malo ele i lalongei. O lo malo ele va ia mata. It's not hard to find. It's you and me. It's hard. When you wake up in the morning, seek yourself for you to be in the kingdom. The kingdom here. Aja, langa tele tawana wina le atua le malo, fai mai e foai. Foai le malo. A fai e foai, kau kele kau anga o tatou le fai mo ese. O le aso wa e iai, o le aso wa e le iai. Pena o fai atu le vason tēnei, kako kele iai no le malo, e ofo kako mwha manguyang ole. O le malo. Langa na o tangata o le malo, o tangata laiko kongo o le malo, e fai ere kala lea, fai ni tau tanga anga ngata. And the kingdom of God, we will have purse that will not what? Not wear out. Ele uma. Ora tanga. Like tono el malo. E che fa foloma il malo. E fiu sorca. Hallelujah. Ua avea ta ua sol tangata lea. E o kuai le so aisa, le au so le fasili, e so e muli ai Yesu, ai fasili. Wa no foi la mo fa fetai le tu ofatu. Fa fe pang va pe fa ya. E o ile stangata.
Wa o to tailo yai o ye tele o kanga o ilo kaula. U fa pe fa fe kai Yesu ele fa ya o ku wa o se me fa kaya o ile. A pe o langi le me. Mena le na vai mai o Paulo. Se ka kalo mo matonu. O te alofa ngai lolo e Paulo le manguia o le la ave lu ese. Fai mai Paulo sole o misi la matou le mea. Sala ero. Ar tolu amra fa sanga fa sanga Yesu ya. Ya sala ero. Alo le Yesu. Peno vai atu. O mer taimile. Kua tele atanga tole nu e lau tau telefia tali a Yesu. Ale wo o mai atato. Tu so o tena folo mo ma fa tala le a Paulo. Po wa lo fai o mo va pe. O mea uma nei le tu simel tu spaia. O le fa sanga mai atato. Fa manuia mai ai. Tato. Au sinu. Au sinu le la. No to nga me vanga nga sasia. Tato. O sasi fafia. Sau alfa manuia nga apela amo. Palasi nu ese la tau te. Popula o la tau mata. Ina ua feanu Yesu pala pala. Manini ai au fofonga. Mota ita foi mata. Na ona popula sole. Na ona popula halulo. Wailoa e tangata lolotu. Ai le malama. Mele, ole taua ia. Ole ngaluenga le faya ele atua iana tangata ua faaolaina. And God send them out. Inga, ele ole fatanga lolotu. Ole le malama. Wai o ai ayutaya. Ele malama foi. Tangata ia le sawele tala lea. Ua fesilia nei ai. Amo e populai. Famai. Ora tangata ingoa ia. Yesu. O le populai. Le tangata le na fa na mai le pula. Ai a fa longo tangata le malama ile mea na faya ia Yesu. Na faya Yesu ia. Sole, e se ala to manatu. Me vol nai. Ai te o laina nei le o langa kirsiano mai ia fi. E te vai atu e fa mai ta sole se o pouco e coi valea. Awa foi. Le wa matana e fa mangalo tangata foi sa e ka ia yasoi. A olo taitala na sa tawhaiai tala. Ele va lea whangi whangau. Whangtang wha mangalo. A ole whausanga o oe. E te wha mangalo, tanga kai le mwhinga wha mangalo. Hallelujah. Hau no fo limo ma fa pea. Hai na tangata. Fai mai le tala tangata ta waso o le profeta. Fai mai farsaio o le Galilaya tangata nga ngo ya Yesu. O le Galilaya ele sau se profeta mai Galilaya. Ajalo, le utatu fai tau nei. Na fa nau Yesu I petele e mai utaya. Langa o ona matua. Tangata sauta. E uiang ngofo I Galilaya.
Langa o langa lue le atuai. Hei pero me la fai mai ei perfecta. Mo le ngu sa po duty. A ua. Susulu ia ile. Le mala mala. Amen. Ewe le. O le atua senta i tako. Me vale na. E fai atu Yesu e. E o Samaria. Ai o kula so o ia e sel me o ia. Na mai le o la tala no Yesu mal fa fine lu al vai ele. O mai le fai la to tala. Te o fu pa fai le lo el tato tabale ai. Ta ia tato solo. O fa fine la le anga la mio. Alfa fine Samaria nga. Nga kala ia Samaria. O i fai lea. Fa longo ma fa tua ia Yesu. E te vai atu le ngā luenga o le tangata e awina pe apupula o na mata. Oso. E le pula maka. Me falana na nau mai e fai mai. Nga vai a kua apupula. Mua falakala e anga sala. Le lau fai mai Yesu. Le aia le anga sala. Mai Yesu, alanga awing o mele nga lenga usau. Na usau e. Avatu le ngā luenga i le tangata. Le ngā luenga e le iloa i le tangata. Nga ia iloa i le tangata le manguia. O le atua. Ngai e istanga tanga tuloe la teno fo fale o papelo yo le ainga nga sala le la teleilo si o le amaka mai o le amaka ngai haleluya amen o mato ainga la inga mo me na fai alo ainga o le le ko amaka mai la Langau te lor me ta o amatanga le atu e amaka i kako le ki. Ai sea, ku sale pe maua mea, i le fa se inga kako se mea. Me langa nga fa pula mai ka waso. Ai le mala mala uso. Inga ia au winga ta waso. Ele ngata i nga makua. A le wa maka i nga i lo ai e farsaio. Ele angala ko. Nga ngalo loko. Awa foi. Na va aya. Nā ngā vaaya o tau aso, mua fai mai e anga sala. Longa lua fai mai e se sele aso lea. E whaapupula i lea sapati ai. Ai le talia e tangata o le loto. Ai sea, langol mele lewa i loa i ayutaia. Mena na leina fai e Yesu. Na fai le sapati. Mol tangata. Langor sapati le malolonga. Na fai le malolonga. Mol tangata. Ele i fai le tangata e alu e amor sapati. Telo. E mana o mia ia le pupula o tatou fufona. Kako ke leo mai ia amo loku. Hallelujah. Na eva ai lei lau sau le lotu. A fafangu oi lau ngā luenga e mai, ni la vā. Ai a fafangu oi le lotu. Wow! Hai sea. Ele i whaia e le atua le lotu e te amoa. Ma whaia le atua le lotu e te manui ai. Hallelujah. Me voi lea,
Wo ai vala au wino le lotu. Na whaau ua na whiriti a kono. Toru a masina aisa, wa mamafa. And they make excuses. I'm sorry. O le whai leo tia, kusa o whainga o kia la inga ngā vai aso. Ai pepelo I kofi o le loko. Iau te nofa mo vai me se au whanau lau vai pese. Ve kalo si au ngi lako ua moa. Au le pese pele sea. Pala wale whapalange le leanga. Nei te o tatou whai I complain o le vaenga lana tau sia tapati. Ai lea I kusa lea makako pe kako ua moale le loku le fai. Melana, e au ngatalo I le lotu. Kilo live stream. Ma fa pe aia. Na te le oilo, ana pupula o na mata. Na te ino le leia o le atua sau iai. E lea laku. E ana uvai atu. Wa o mea le atua I ata ufa pesole. Ko unga ka ule loku. Le live stream. O le kako ngā luenga whaatala I whafo ato tātou le nei au kilani. Ai whaapea te whaatanga mai ai kia I lo malau live stream. Te mana tau te atio e whaata whea le mele ngā. Hallelujah. Mo te le uita ia ke oe, wale mai mo whakaimi o ke complain e tangata. Pawale mea, when God speak to me, I speak to you. O whapea, le atua e se lo walofa I le LEM au kilani. Awa foi, o nai tato usa lai fafo. Lai mau ai le mea lea, tau mai ama ua, mai amu I alwa e ngana ina. Te lo, te le fai iai. Nā lo, ata e o ngi wha. A te lo e, wa ia te au mo le meo le, o lea, chalice. E no nofo mamao mai, e manuia mai. Au lele ngofo mai la whangau I le a lea. Papea, le tio a whai mai o enga mua e. E koe kuri kua. Hallelujah. Me volala na, o whai e le lotu le melea. Ngā e saua apa ku le loko, mai ku oi I, e ka ofia I oi I. E ma whai alanga I. Ai kele oi I le anganga. Hallelujah. Io nai tangata foi la nai tato uso le mata mai live stream. Te le uita ia autou. E tolu te alofa te atu lango lenga lue le atua. I le ngā luenga e leva ai ele. Mata. Hallelujah. Wow. Ya no, whatever no fer tato lotu. Au ele o koe loku I, ele o koe I. O walu so ele si me fello. An fai mai lole atua. E tumu, ele e kaitai ofi ko farsa. Al fala velave. E ye tangata peini farsaio. Fatu o ai. Mai ngala fia mata mai live stream. E mamafa ia lātou pe a lātou o mai. Fa mai mau fo na pensini ale mana ia I tu se te mata mai loa. Wa fai mai le atua. Tu ina e sa. Le lau o fai atua. Na ala na whaata whea le se fulu I tu ai. Wa leo mai I le mea ia Yerusalema. Le mea le tusi ai le ingo. O le wharsale ngai inga o iloa le vision. O ke lau whai ako Yerusalema ngai. Al wharsale nga o iloa le vision. E le whaingo fia whalanga walu ese whaitisi mea. Se longo familia ko ke la ese. But me seeing a vision, I have to move forward.
Hallelujah. Wala na ufai atu. Wala na ne. O ta ua ia te ule papula o mata o tangata leana. O le wha papulanga o le sui lea. Leo ta te papula toi mata ita. Mata wha pea. Oh. E ta ua ia o lo tai loale va ai wha lea nganga. I le mea leanga palu e Yesu o le palapala. Ma le sua vai mai lona fonga e ka ue sa mor whangua. Nea lai wha matala mai e lea nganga pa ia ilo ulo. E o ilo wha nau fowina. Na tu oi le manava o lea nganga. Wha pei o le vai la ile manava o le whawhinge. E ke ola mai ai. O nga e ola mai lei le o langa ese. Langa e ola le tino. A makiva lau ka maa. E ke makiva foi. A whai anga e ola le maumanga. E te tau ama le mawhauwhau maumanga. Ki ngā ua sau New Zealand. E mawhauwhau maumanga. O le whale o a. Tangata o le anganga. E se le me vai ai. Hai sea. Langa na sau mai makiva. Ai ule. Mawai. Me lana na whai Yesu. A e le toi whanau fo winga. E ke le vai le malo. E le malue lue inga. E le makiva fo ilang tanga. Ua mai lo tangata. Ua mo lo. O le lotu foi. Wamba kua whaasanga le loku. Whai sanga mea. A wakili el makiva le lotu. O le vala vela. Se ilonga o tangata o le malo le atua. Whakaanga mawhaia o kautua le loku wa Yesu. Haidja. Langa le malo le atua e tanga e. E le makiva. Hallelujah. Vai lea e. Mena na leina tausi whaapea. E nai tangata. Na ave i aile malu malu e tāpua i ai. Na ave i aile atua moni e to'atasi. Alako whaia whaapea. A o e tāpua i. Peise mea kauangau. Me valena. E te ilole leia tangata. Leta talo e sue. Ke whaalongo i lato tala, a whio mai, a whio i whea. Ngai a ke oe. Hallelujah. Amen. Ngā unga ngō whore ai ngā ngu ese mua mua. Nālu iai pētelu. Aua, e o ia pētelu ia. Anga le whaia i aile, whetalaia i aile atua. Ma whaali i aile miti. E le tu, lunga pētelu sau. Ai ana tu i le whale o Cornelio. E le kau anga ule anga pa ia. Anga ngongo whai o kua pētelu, alu ifo male anga pa ia. Nana me le whai le lotu. Kau anga. Peise atua tau anau. Peise atua na nā mea. Ma whai whanau whatu, open your eyes. E unga visiri, o lale eyes o le open. A mata mai lava. I lo malama lama i le whanau ngā oi le anganga. O le whanau ngā oi le anganga. E te ilo ai le ola. Esel menga e sauai. E pei o le matangi e esele mea sauai. Esele mea alu iai. E whai ati e toi whanau ai le malama. Ia kangoloi e suka kire si mea. Ma nei ama tanu nonga malisto ina ulewa.
mai a te au, kuki. O una o whanau whawina i le tasiva ono wha. Waka soli. So le tau mai a te au le levan wha o laina. Ai au vai le mele o lai. Mate mamama Yesu le mele o lai. O wha pelea. Anga tele tangata o whai mai o whanau whawina. Ai na te le o pupula o na mata. Na te iloai. O ia e sele mea ngasawai. E sele mea. Le ngei wa fia se furu. Lua se furu. Koru se furu. Wha se furu tausanga. A lai ola i le makiva. Whai ngō fiang kango kulipia. Ingo. E a wha makala mara tausanga ngā wha o laingai. Ia le mea whanale, pe umalona whai lau tau loto fo i lea whai atole ta talo le whai whiau. E alu loa, wau whaolaina. E iei le mata upu mua mua. E iei fo i le mea ta ua le whaa matuaina. Amen. Melana, e ngā luele ngā pai al wha malolonga mai, o le maka upu mua mua. O le kulinga ke mongi. Like elementary teachings of Christ. The gift. Le whao ngā le tuanga mea lofa. I tangaka. Ala me la kule for kemo, pele skemo. Me le au vai tu nei le lotu. Oka ka kangakala ka vale mai kemo. Oh. Matangata le wha maloloi mai. A healthy ale loku ia. Langan mana ior kala le pelu nga. Whai mai. E koe whai fo ili mea pea. Mga umia. Haija, langa le tatu tino. E lo wati ngalo vai. E kan fwai vai gift. E kere wha pe aku. Se i vili kuki. Le ai. Te kanga e vai mea lofa. Tanga tol malo le tua. Nga kei loa. Me o local primary school lá, kau kuri ke mo. A o lotu matutua. E kuri a oer, ke vea kua o sau ke mongi. Fai ai fafo. Mena vete, kau te le su el malo le tua, o ka kou su e ile malo. Na ona la to tonu lo tonu mo fatonua fai se kanga fa pukol mo menga o rock. Only when you in the kingdom fa kong lo oi fai se kanga aja tel el mele la rock. Masa pati mo iso nga le e te malo le to ya ala nga le fo ke o le king menai fia malo le to ai su eume e su ai principle sol malo la lang mela na factor melo of tel ai kele lo of king ai tele le sa of kele va lango lolang I fa pena e avatu lo se mea te manga o ai le la lingol mea fa popo Hallelujah. Ole atua nga ke su e mai e saule atua ma mea vaku ia ke oe au oe ke foa. Are you all right? Ole atua e vatu ia te oe. Oe ke foa. Me langa ke wha puko I mea. Nga vaku ele atua ia ke oe. Inga ia e. Foa. A whakun mele kasi.
Angai ia ki oe mai le lua. Aisia, because you can do it. E ilo ai, le mele whaia e le atua ia te oi. O mea, te tele. Ngai teimi e, whafsanga i tato wa inga i me whai. E whai akulo. O le kele o lau whaola inga mai ia. Wa le, lawhalingo? Wa le ali, mam. Nau kiri lo whasa mo. Ke ia le wa la kiki o lima ngai o lima nga vaku ngai. Fai mai lo le tangata mai senko wolo i loku nga so le ko me ko makiva mai. Hai ja, na ma ia ka la fai su ya luka. O lo langi, o le poto ia. E poko ia lo langi fai ngala ko me ka fa pili lo langi. O le atua o le akua, e fai pisingisi le akua, ai le fa pisingisia le ngaluenga le atua. Menanga, e sawa ile atua, su el menga vaku ia ke wai. Oi. E ke le fa pisingisia lo wola. That's why you give. Because when you give, you shall be given. O oe lai fōa, i alfisiri, oe fōa i aku ke oe. Le atua, e ke le aku mea le atua. Mela na le fia whapupulai matau si, ta waso lea. Unga wile, ele i wha maloloa wha pēnā, uma ta waso. O Yesu ele tasi sana awala e wha malolo ai mai. O mai whele au so e wha pēnā, mai eo ai le atau pētelu. E ta oto le atau pētelu ai malolo ai mai. Te loa o neina a wina le tangata. Sole. Longo nia kau mai ai. Ele o wha pē o aru pētelu tu mai ia oi fo mai lo watalea. Me ai, ua tele kere kangaka mamai. O le pasi a kua pētelu wha malolo si mai. Aua malolo mai si mai. I le atau. Le o apostolo. E te vai atu i le atua le ngalue mai whapea. La e ke alu oe. La e te alu oe. La e te oe. E te ia le vili ato le hinga. Tai ako ki lau talo. O malolo si mako o mai lenga. O ka ikangi wha se we. Penga o ka kalo e pele ai. And that's why I love speaking mysteries to God. I thank God for the gift of mysteries. I love speaking in tongues because I speak to God in mysteries. E la tanga tau vili mai ufu mai whaftai e lau talo mai. Wau le lo parar kala e whai atu iai. Ai whai mai le atua. Te ilo eo ai le ata pētelu. Ai le kusia pēkelu le. Ele kusia pēkelu kala lea. Ha tangata lena wa ai ai. Nga wa ai el kuskala lea mai sole. Wa i oli lea kau pētelu. Nei te ile walfu si whakakai. Si whakakai alas kou mai lunga lo waka lea pē. Nei eile mafua anga na pa uoi lea tau le o le tangata o lea tua. Wa kele mo le mai. E te ilo le talafo, ile la tusi e Ioane na tau peruso tas. Mai a tusi ia vavenga ma menga whai a Yesu. Ele e ofi lau lang. Longu inga tau mai. Ole, mai ka mai mea ia kusi markus pa ia mo tato. Ala. Ole mele le mana o ile tua whapula tato mata. Tai pe al me vanale. Wa ole se ale me le whainga tain tali tonu yu tai a Yesu. Ona o lo lato manatu. Se ilonga sau Elia. Ia lela ua whai e Yesu. Ilona uso. Anga u koukaria o Elia lale ua lako. O lefta ai loa le uso. O Ioane le papatiso le whai mai Yesu. Le alano no whai utai la tau tele iloa.
Whaatali se isaule. Ia e fwini. Ia Elia. Na whatoa saule le Mesia alatou. Ai leilo. O le uto e fwoi me uto e fwoi. A koso soo mai ala kala nga Yesu. A o le titi le malo o le langi. E sili a. Yoang el pakiso. Nga sui a Elia. Au la u faitau. Sole, a faila u te le malo le atua. E sili a kua u ia yonge. Al melang sa u yonge el baptiso. O le whaalau le lei le halau. O le heri. O tangata la le malo le atua. La tau te iloa whaalau le lei le halau le heri. E le o le whaamanga o le heri. Hallelujah. Leu tatu vai uma. O saulungo le media, o saulungo Facebook. Hau mea makanga mea le lo. E leo le lotu. Au tangata o le lotu. Ia i talo fo, le tangata o le lotu, ia whaakau ko i loi mai ia. Apea, saoa. Whai mai, na tofo i le leo le anganga pa ia. Au alato no fama to e faa sa taulo. Fa sa kaulu Yesu. O le faa lave lave. E pe o le avengar sau Jerusalem. Fa pe ke le forngi pensingi alo Jerusalem. E ngalo ia te oe. Ao inga faa ka fea oe. E leiloa oe. Leiloa lau faa ngau. Leiloa au me maua, leiloa au kupe. O le whamakiwa inga ia e lela kiki. E tupu mai whanau, e whaatawhea. Haidea, ngai leiloa Jerusalem. Ai alanga le fia, e leiloa Jerusalem, ai alanga le fia sau. Ke ua sau ma se furua. Ke ua sau ma se taulanga. Ke ua sau e whaisanga vi inga iwa le lava. Fai mai le langa lenga o fai ngalu nga poso umoe alaua because we have to live le me leo le polo inga. O le gano tala le eselmana ia e tau tala ia. E le atua ia mose te krusia te nome wa uma i kanana. Fai mai wa tau le no manguia o le mea lea iau kausi le polo inga. Aia ko kere kausia le polo inga. Ko ke ngofa ngu manguia. Ai ko kele manguia. A faina e loanga wala au oil LEM. Come. No tatou au wala i le atua. E ui le taulanga. Mena na ona. Whanau au Iakopo, oi oi, oi kamalenga ave. Isako, nga whangau au Isako. Ya, saulo, mai. E o se taulang. E whalongo ngia la tau tala, le whenga fō. Mai ngai lo le lea e pelamo le o kilo ngakari. Fa mai lo na tali. Ngal fa fie ma le afi. A fel mamo. Au le tua le na fa ya apel amo. E avelo wakari i lungole. A fai mai e a mai le tua ta mai. Mamoi. O fesili wa pepelo. Mena le tanga ta fa pula le tua le mata. E sau mal taulang. E nga kei loa ele nga wai. E sau mal me kasi. E fa se fulu ele atua. Me vale na. Te whatua tatou lotu. E leo sua ngā kuper tākou loku le sfuluai. O tatou taulang. E oa ia te au. E whela sfuluai. O ke sau e au mai le manuia o le atua. O le kati o vai se fulu. O mea ua whaia e le atua.
E o I lau vi inga, o lau whaafekai. My prayer is full of thanksgiving every day. Ang mga ngayon mele o pula o tamata. Langa ap nga o tangata a wina tangata pula mata. O mele o taimine le lot kersiano. O popoko ia kala ai o ka waso. E ia la ko plan kala a fai crusades o ko kai ai uma o mea mo ingi uma. Pa mo ingi ya. Me varana, e fai show. Tangata pese fai ko entertainment. Fa kumon meno la. Hallelujah. Amen. Me varana, fai lo tato lotu mele, tau lotu I fai mai fiauso te foi se pese fa vi ia leli a sa ngol pese tole a e pe o pa o le loli le pa o le pete ngal o lot pente koson ni e sa me nga o fa kule wa sa ko e fa ia nga me o le me fa matu al tangata. It's not the gift, it's the word. O te leo whale anga me alofa mo tangata fo ie, kau wha kuku ilunga. Kau kukuli esele, a mio le anga man. Nenga le whai me klo maku eso le whai awa inga man. Ke li lopo fer ke mongi o mai lo maku mga me. Whawhataina tusi mai sala elu kuspa ia enoi mai ole upu ana mai nei makua fiu fai kau mer ke mongi ngu ese ole kua mer ke mongi oe vai a Afrika la le mai o ka vale mai nei fa pe wi ka lo fai le mer ke moni fa malolo le mai o fa fetai le tuolana me alofa. Me tu spaia. It's the elementary teaching. It's for the beginners. Efa mai kula ia. Le fai mai tu. Le fai mai au ko faia. Efa mai fa mat tu tangata. Tangata o malolo la tu mai. Fa mat tu ele fa pe malolo mai ngai matua ile. Hallelujah. Amen. E malia tatu ngaluenga, te voi fta avata tatu ngaluenga samo. Fai like saina. O kasuli. Mo tata la watu mai. E ngal fa malolo le mai. Watu no fo mai le leadership al tatu ngaluenga. Oi le. Nga sa nga po fa malolo mai fa pa ia o yo fa long coffee lo. O fe oi ai. O le ai. O tofia le lotu, o tangata matutua. Ele o tangata tulisola tau te moni. Ele o tangata e whaamalo lo sola tau mai. O tangata ma tudua. Matutua ilea. Ele o le commitment. Ele o le attendance. Matutua ele upu. Matutua ele upu. E ala la o na whapupula le mata lea. Inga ia momori le upu. Langa o laino no foa. Ia whalasai o ma tangata ia ma lato loa o le polo inga le mela o le kula fongo la ye po te ia le whai atu le whai atu Yesu. O whalaino no whalato o le me mai mau te leanga sala. Mena le whai atu le tangata wha mai na u tausi mai atu la fono o le titi. Le lawa e ofo o enu ese e tangata stu la fono. A o te ia le whai atu Yesu e mawhai a o ngā e le whasia lo uso.
Ala ke ika iai, o le ngasala le mea. No, mai a mai fafine. Fai mai tongi ma, fai mai le tala a Yesu, a le ai se ngasala, tongi. Ele i fete Yesu ele anga. En fai Yesu a le ai se ngasala. A tangata nei, lako ke ola ingar kula fongo, ala ngongo fa ma ngasala, fuki a ifo, yo lato loto. E no fua il farsa, o la tapu al malmalu, wai ku wan ngei loko. E pese a suatu se tangata e fai mai, ka ingo. Ele leia kuru leo ia lale. Ai a fai aku lola tau lau fai pese ma pese ai vezo, ele umia ngai. Fa pe sole, fa pe foi kai le ma fa sole nga luanga lau fai pese. O tangata nei e piko silinga fa ia ulaunga. Tangata ia pe forma kulunga i. Ma tangata i tofi e o ia kea. Me valena, a sua tangata o le kako trauma team ma lau fai pese. E a mata lo trauma team lau vai fatato camp. O le camp, ke kala ngoa kua ia te oe. Ele fai alo wala winga e haru. Aisa, e iai le aso e whaatafe ai. Langa kele o kausia le polo inga. O le ngu le lei. Le wa e manguia. Ai a whai te le i manuia le ngu le lei linge. E ese la le ngu unga ke iai. E i lo le ngu unga te iai. I le ato nga ke maua. A whape ma kiva le ato nga te maua. E se le ngu unga ke iai. A e i loa e manguia le ato nga ia te oi. O nga sa ola ngu unga te iai. Langa o le ato. E le nga okupe e tu uai. A tupu whaafitau li le ainga, e longo fia le tangata lai le ato le malo le atua. Na te ilo wha aloto tele. Na te le wha fia tangata, e nga ke ilo wha aloto tele tangata vai. Na te ilo ta pena lona a inga, e tau le lei ai, le atua le ai. Hallelujah. Fai mai le tala matua. O le mata malea. Sa o le tau aso. A leo whapupula. Fai mai le tala matua. Fesilia ngea o ko o le tama. E fai fole nguto le tama ia fai atu. Mena le leia ia tama pupula. Tu sape whatapuni ane lo tamama lo tina, e longo fial tamal pupula. They know how to speak the truth of God. Kera kama kuki. Se kia. Po waru ka malo, o ila langa sa. Ngala usa kuki se kia. Tatalo ia pupula la usa kuki. Langa o le pupula o le tangata lea. Ngai loa iona matua. Fai mai. Fai ange iai because they were afraid of the church. Mena e au ngā fo i le pupula. E i loa i tangata whewhithi. E tau te talasau. Haisa, langa lelewa, tutu watu ia, farasa i o mawhana ma. E whasioti le tangata. Na soli le sapati, e mana o e whasioti le tangata. Therefore, iwa manuia loto mātua ua pupula le latama. E a matua whewhewhea mātua tau tala, mali mela utupu le latama. O ia tali. E tali al tangata pupula. O ia tala ia le truth.
tangata pula. So God wants to open your eyes. The eyes of the Spirit, so that you have the courage to speak the truth. Hallelujah. Amen. O ie te iloa. Nga whaua lea tuar ka mai tiki lea. Hinga ia minister i o ngā mākua. E te vai aku le a. A pea. Le ki o a whai Yesu i si ia la salo. O i fo la salo fo le linga e tuka moro. Mai, te kaunga o iai lo fale. Sa ka kaunga whai umakua i lalo la au. E wha mai, e kaunga o lo fale. Aisa, e kilingi a mel farsa. A ngefu uma mela i fale. Anga le o ai, o ietu. Pai mai la talo, lo ito, le watau a. Le watau. Ai mauanga ia ui. O sa ka yo. Ai veo aka mai marfau. Hallelujah. Ole tāua i ole mele ole whaapula ina o tātou mata i o tātou tangata lai tonu. Langa o inga nga ka confessa ia la salo ia o ye sa kai o ia. O ia o tangata ngaui. Masui le ngaui. I tangata foa. Mo le vave o tangata ai. La o le wingo la tala fo i le tala noa i Yesu i tangata e pupula la tau mata le tino. A ta waso la tau mata i le atua. O sa kai o fo. Ana le faya ia Yesu. Anga le iloa e sa kaio o le atua ua mana o e alu ilonga fale. Hallelujah. Wim ta vele, ile fai sa kaio Yesu. E ta tau le leile te su mai tau lo fale sei. Te lea o mea lai fia foa i mo tangata. Mai, se o le ua fai lea o e makari io apela amu. Hallelujah. No like we may o te whaitau au le kusi ma ova ai atua whaasanga mai le fionga le atua i a tau. Ma o whapea. Wow, ngā te le whaapulanga o le tangata lea na whanau mai e le ipula. O tau tala mai e le upua le atua i a tau. Langa ngai te iwa whai o mata pe o mata o wharasaio na o na pupula. Whamai. O le tangata e pupula o na matalai fafo, ai tau aso na matalai tun whamai, e tū mau pea lana angasala. Nongo winga, e le mawhainga wha mangalo kamanga. O le winga tala voi, lai voi tangata lai ai e le fio me loko ai mo, wha mangalo mo iau solo, se sefo i mea tato a inga le whai. Ai te wa te lea tangata lai. Whamalulu atu, o leu whamalulu, whamangalo mai. Alfasiri, o whamangalo ele atu. Se longa pulan maka. Mangalo a lua vae. E te vai foi la le ufale mai ole, le sau o le anganga le titonu o le lotu. Na ona peia tātou te pupula i le vaai a tangata. Au whale le tono lotu. Na ona peia pula le vaai a tangata. O te inga foi la lotu. O performa kua inga ia. Vai loke lea auskalia lele. Inga nganga maua.
e kati ala mawanga e. Ai te loe, e o mai tato. Te loe na ua ufa longo i tala. O malinga o loi maka ma uka kalo mo lelo. Ele onga o le ingoa po oai o lai whaia, a lotu a Yesu. O wha pelea, ta ua kele o le whi auringa ia o tatou lotu. Nanga foi, o lea anu nofo tai o le lotu. Ma whai mai, e se le aso le whai ai. Le whai ele wha malo longa o tangata. E te ilo atu fo i se mea le ilo. E peye le popole ia malo lo tangata. Ai popole ia kausilo. Na wha pe mai fo ilo isi, ia sa o tua lotu lai wha malo loi mai. Le o le te leo nei ala tau ngā sangate. A o lotu ia tau lein tangata ma mai pe o tātou. Va aine i te iwa tātou wa mo whaafalasai o ina le. Lotu. Hallelujah. Nai nuu lai pā ai taua ma whioti ele o kerisiano. A tonu tātou te whapea ia wālanga. Ai ua vefo sa o lotonga o tātou. A fia loto o sa. A fia loto foi wa te fa. Pe wa vel sa o lotonga. Ai sa langa o tātou o mai a mole loto o se mea mamafa. Pe ano fatula utala voi le tātou loto voi lea ele o koe whaia sa kako prayer meeting. Au lea o tātou. Ia tātou iloa. Our prayer is our relationship with our God. Nā le tangata e tā ua ia le vau, ia ma le atua. E le whaatau ana wina e anu e whaisa whontata. O te leo whaatu lai le to e whaisa tātou whontata. Ai e alta i me whai ai. Ai le lei atu lou sau le whontatalo o le tangata te talo. Nai lolo su mai le whono te talo. Ona o se poro kalame te sau e whaatino. E le lotu. Na mai lea, o le whaafia ina o le lotu. Ai le os whaafia ina o le atua. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Silo lima ile atua. Mai tatou fai pese. Ai ala unga maluatu. Hallelujah. E te tau ana u whaianga luenga le wa wina mai a. Manu o au. E o oile po. E le ma whaia se tasi o nga lue ai. Manu o au i ai le lalolangi. O au o le malama o le lalolangi. Pe e fōlinga mai. Pe e limits le kaimi o le mea. Jesus said, while it is day, because night is coming. Because night, no man can work this. No one can do this work.
Te vai atu le mele nga lue mai lalangi o le pongsa. And as long as Jesus is with us, the light is with us. I leo tau tala I le pō, fo I leo pō liu kimo li. E wha mai Yesu. E le umiltaini. O iyo te, wa aia ia nga I le mea lofa le atua lona nganga pa ia. Lewa ia I lotu le taimi ni. Wa fio Yesu. A wa wina mai lona nganga. A tei loe. A ngalue le nganga. E ngalue le mea lilo. O le winga o lau tala. Na ia Yesu, e whamai a lo Yesu sau pongsa. A leo sau le ngang pa ia. A sau faa lilo. Na sau Yesu e le iloe on tangata. Na sau tangata na awina mai. E sui ia, e lia, e le iloe tangata. Sau foi le ngang pa ia. E le iloe tangata. Fai mai lor tala Paulo. A tau tala I ngana ese. O lo e tau tala I le atua me lilo. Me le alain mana o le atua e wha pula matau lenga. Tātou I e pula I tina. A tātou le pula I matau lenga. Tātou te leilo me lilo le malo le atua. O Yesu le tau tala yon taimila. Fai mai o talu loa, pong sa man mea. A tingana tele mai e malolo, tele va venga no fai e Yesu. Lai pong sa loto mafau o yutai. Mela le malolo tangata lea e fai mai Yesu. Hana no mana e fai ngā luenga. Because o le ngā luenga nga ke faa lia atua, le atua I tangata. Le ngā luenga le o le whapulanga le tawaso. E whapula la tawaso, I tusa ma lua afe o vaku le lua afe tu samu vai. Ao le ngā lue mai ai le atua, I le nganga o le atua, ya te tātou. E le manam la langi. A whaila le malu lama tangata le sau farsa. I le nganga o le atua. Talo fai. Because you need to understand the mysteries of God. That's why we speak mysteries when we speak the tongue that the mind cannot understand. Ele se me fengta. Tele mana fo fa fengta ya te oi. Alo tsalo no te oi nga luenga le sa Yesu e fai ta wa solanga. E o mai le nga luenga ngai kai miringi. E ta mai a te tatu. Le mea lang fa Yesu ya I farsaio. E pupula to mata kingo ai ka waso to mata lenga. O tatou la leu tatou le nganga o le tua. E leo koe fio Yesu o Yesu la wele langi. But we are with the Spirit of God. Ngai fo te me ta wa so fo Yesu. Akele ka kongi longa nganga lei. Me vana la sa wa ista tonunga la ko kele tel kongi ngale. Le tua tama le alo malengang pa ia. Because there are Christians that they believe God, but they neglect the Spirit of God with them. La ko ke lo le tua, la to tonu le tua, e la to tele tonu persona le tua le taimile nei. Fatasi malana kalesia. Be valana, e ala ina ta wa sol mata. E fa mele tala Yesu, langa la sa ili mai le tua, I tangata atapua I
e tapua i le anganga. Ma le wha maongi o le upu o le atua i le anganga. Worship in the spirit and in truth. O le upu. Yes? Lift up your hands to Jesus. Yeah. Lo wali. Yeah. Lo wali. Yeah. Lo wali. Yeah. Awesome name. Oh, Iloa, ese lonely Sao Leiloa, Sao Tawa, Sofo Ipeana, Lea Ioe, Semanu, Semanu. Tino le nei tau. Fatai tai mai ai, Yesu Keriso. Aftai te alofa ia te. Tu maulo alofa ia te. Ua whalongo o talinga. Ua langona lo loto. O te fia tau tino ia te o. O au lava mo oe Yesu. E pula mata o lo uanganga. Ina iau sau o te tapuai ma le fia. Na iau sau o te whaitau langa ma le loto malie. Whawhita Yesu o lau upu lama moa. O te mangalo ona oe Yesu Keriso. O lau toto o loo i le mea sili ona paia. Ua tanga au i lou mamalu. Whawhita Yesu alofa tunoa.
O te sau le lotu. O lo loto atoa. O te manao ia o fia fia e tapuai. Aua ne ia o whaia o se avenga. Ai au whaia o le whaamanuianga mo au. Si lo lima ia te oe. Whawhita Yesu. Tatou tūlai whatas. O te fia fia. Tino mo e Yesu o te leto fori o te tua o e o lone ola o te abatu e tau tua o e so mai lau. Nā te sala noa atu I le anganga I le atua. I le lua vā lea ma le atua. Speak to God through your relationship with your God. E lata oe I le atua. Fia whaafonga mai a te oe. O le atali o le awhawhine. Awa tena nase mei a te ia. Don't hide anything. Open your heart. He loves you. He wants to forgive you. Langa oe o lana pele. Mana e pula o bata. Aua nei tātou wala whaia ina. Aua nei whaleanga ina tātou I mea pongi sāle whili. And every day with your God is every day with His kingdom. O wasa uma maia. O wasa foi nā o le malo le atua. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Le malo le mativa I se mea. Tole tino o le mawhau o le anganga. Thank you, Lord Jesus. O le wheanunga o le palapala. O le whapulaina lana. O le vai me le palapala. E pei o le manawa I le vai. Na whanau fauina ai. Oe le anganga. Nai ola lea. Nai sau mai ni mativa. Alo I unga e tambao ai ngai manuia. Nai sau mai ka mai mea. Ai te ui le faula inga o mea. Ngai e kau su e mea. E mana o lea tua e te le whaia inga. E le mativa. Manatu le lei. O le manguia le lei. Na vai leo lau vi inga. E pele ai a te oelo watua. Te le whatau ana wina se mea. Nau vini mea miriama o lei nola o kāto le pek. Whai ala tu talo tai au. Wo whai le nganga pa ia. Holy Spirit, can you show me my bank card?
Sole, esel mana yal mele o lo talangona o lo na leo. Fa mai, na le tanga o lo ofu na. O lo ofu le fa me le fa tele ai. Au ofu le ofu. O tele o mala malama pena o ofu ai. Ai fai mai, nai to tonu o le tanga o le ofu na. O wala tu, sole o tau ye fa pe. O fiu ma fa fa po le te mina ofu le ofu le. Na walo e whātau mai le mea ngā luenga. La wa ala wa ile isi mea na mana o telu iai. Le Bunnings lai manu kau. Ai whai mai le anganga ia te. O le Bunnings lai oi. Pakuranga whai tala tui nā. Sole, o whai melo ma fau fau. Wa ma mao kena le mela o koe li liu atu ai. Ai whai mai lo loto. Ele ma fai le whātau se tupelo o stai le pea o whai. Hau sau ele melna, e maua tonu ai ngā mea ngā umana o hai. Whāpea sa oa. O le tele au me se se ia ta te whaale tonu e whai taita. O lo ta lela ngona o le anganga o le atu. Le winga o lauta. Me lena whapupula i matos ta malea. E tau mai ai a te au lei nu esi. Nau Yesu e pula i o matai me te lei loa. Alen tatou wheo ai man wha mai e te lei loa. Lai tala no mai leisi a wheula mai anga ko viti ake oe. Pelana nai manuia i atangata na te langona le. Nanga e wheanu i le palapala. A o le ata o ke liso ma le atua ma lana e ka lesia. E ko i lo fonga balo mata. E pupula ai tatou. Tatou te iloa. Kua manai o le malo le ata tou te. Ia, whawhitai atua iao i le atua. E winga nā lau tala. E sea ta whai le atua i se mea. Wa ova mea wa mai. Wa nā o le whawhetai ia le mele e whai a so uma. Te lau whai atua o milionea. Ma wa satisfy lau loto. Wa manuia lau loto. Wa manguia lau mawhau fau. Ele ona o mea wau maua. And I know how close my relationship with my God. The Spirit of God. When I come to church, I enjoy it. Kusape alu le po wala sua laua. I enjoy it. Ta ke whai akai te loka kingo koe vai ke la tele manguia o Yesu. Hallelujah. To luai. Le ala o te ui atuai. Ave amavai e whaasusuai. E whaamalosi pe avai vai. O awafi o ngā ua o ngā uri ai. La
ai lei tu ua tātou lotu. A whai o isi to tonu o tātou sauninga le taia. Wana la ngona maila u leo ana te le talia Yesu. Ele I whai sana tala o talia o Yesu. Na si leo lo lima. Tu salawa e manao o fia manao a Yesu leo te wha alongo atu iai. Na si leo lo lima. A whai foi na lua o mai malau o. Ma whai na e whai la o lea. Tau luma. E ala na umana o te. E a mai la o na po te tau fo iai ni. O le moli mau lea. O le fionga lea tua le ngata I tangata wala tu talia Yesu. Ha o e lea wa e. Wa e fau matato loto. O ringo talafo ile wa vele ne yaso. You come to visit. And from your heart, you want to say, God, I want to know you more. And then you come. Hallelujah. Melna lena o te tua ya ufia latu I lalo. Lena o fatalia tu mo. Alela usul pese. Hallelujah. Amen. Sa o tangata o le moli maule le ya leo le ne yaso. Teu sunga la. Mailo ao mai talo mai mol whanau. Young people, can you stretch up your hand and pray for these? Ai, whanau ia, a mol moli. Langa o tangata tau aso. Ai na whao ngai lea tua. O le winga o tala Yesu tuli se loe fulena mata. Wa wina. Lona winga o leva na whewa I tangata pula. E wha pula ele tua tau aso e a winga. E la taimi e wha tau waa I lau waa I leisi tangata. But the Bible says God's ways are higher. Ma walunga ala o lea tua. Whainga kai e uso ta vita ngala ko kalia la to uso lea o wala u ye lea tu e whaima. Tu po I salae. Alela u whaia te talo o ulua whana. Tuna e te lua whata tai me lau tala le o te talo uelo. Kisan, talo. Alela u whaia tua te talo. Ai lua whata tai mai. Whafta Yesu. I loa lofa ia te.
Wo whaalongo. Wala ngona e lo loto. Wala ngonga lo lotu. Ua manao lo loto ia te oe Yesu. Yesu Keriso. Yesu Keriso. O a ul tangata angasala. Wa o tangata ngasara. Wha mole mole wha maangalo mai a. Na o oe lava. E pupula ia o mata wha leanganga. Na o oe lava le Yesu. Na oe lava Yesu. E whanau fōwina i lo uanganga. Whanau fo winga ai lo. Ina ia o wiloa lo malo. O le malo e manuia. Tu ina atu lo uola i o au. O te le i loa se mea. O te rei loa si mea. O te le malama lama i se mea o le langi. O te rei mama lama si mea o le lang. A o lau upu e taitaina ia. O lau upo taitai ina ia. Ina ia o wiloa savali le lalo langi le ne. Ina i loa sa vali la lang. E o atu i le ola e whaavavau e saunia moa. Yo atu i lola whawau e saunia moa. O a ule nei mo o Yesu. Wa ule nei mo o E Yesu. tau tino i lo ngutu. Tau tino lo ngutu. E o mai ai le ola. E o mai ai le ola. Tali tonu i lo uloto. Tatonu i lo loto. E o mai ai le ami o tonu. E o mai ai le amioton. Ua ta ua ami o tonu ina. O ta ua amioton wina. Ona o oe Yesu Keriso. Ono o Yesu Keriso. Whaafta Yesu. Hafta Yesu. Amene. Amen. A mai leo se pati. Mai se pati wha manuia mo le whanai. Manaia. E tangi le atari. Langa la ngona i le loto. Mele i lo ai mea le atua. E o i le loto. E la ngona i le loto. A manuia le atua. Ia te ulua le whanau. Let's pray for them again. Can we pray for them again? Okay. Thank you, Jesus. I come against the work of the devil. In the name of Jesus. Suafaleo Yesu. Sauloto. Sauloto. So se mea na whalavelave I le ola mai o le atali. Whaasanga tau. I le suafa o Yesu. Whaasau loto le atali I mai so se mea lava na savali I lona o langa I whalavelave I lona o la. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. Tai lau pai lona loto. After lau ngalua I lona loto. So se mea e ui ai. E le suafa o Yesu. E malu ai. E malu I le paolo au. After tama. Tu inatu le atali I o au. Thank you, Lord Jesus. Ole poto. Ole poto. Ole poto. E savali ai. Ole poto I le anganga. Na te ilo ai mea tau whaasa sea le fili. Ma alo e sea. Wha pula ina ona mata. Tonga fiti ale larangi. Power in the name of Jesus. Thank you, Lord. Whafta Yesu. Thank you, Lord, for your touch. Whafta Yesu. There's power. Set him free. Set him free. Set him free. Wow. In the name of Jesus. Faile atali I le nei. Pe faile whanau le nei e tōlua. O le moli mau a oe Yesu Keriso. A te whailo atu I o la ainga. I a la uo. Le atua e tō tasi. O Yesu Keriso. Aftai ta mai te whaasau loto ina le whana. Sau ni ai la ua tangata whau mai ato. Nā te tutu I o luma.
a vea ole tangata ua whaolai i lea nganga. After Yesu. Amen. Thank you, Jesus. You can go. Tailava. Lord bless you. Hallelujah. Elo tamai ua whawhesa ua sililo halofa mai ua whaiaiau mata Safa malu aine Ala ia Yesu tatou ala lang fatasi amene. Tatou ala mai lalo fatai. Ele tu na tu felo tus te pena mal tatou. Te pena tatou live stream ta cameras.